suutsin välja mõelda kaks asja, mis on tegelikult kõige olulisemad. Esiteks on see sama ka Paul Varuli poolt välja toodud dispositiivsuse põhimõte. Ehk me võime leppida lepingus kokku teisiti kui seaduses kirjas. Ja see on see, mida ma ütlen alati oma lepinguõiguse tudengitele, et me oleme lepinguõiguse aines. Vaadake, mis on lepingus kirjas. Vaadake seda kõigepealt. Selle lihtsa reegli vastu just tõdesime eile loengus, et on eksinud isegi riigikohus vahel. Et see on midagi, mis tuleb meelde jätta ja edasi muidugi tuleb alati küsida, et kas see, mis on lepingus kirjas, on kehtiv, sest et dispositiivsusel on ka loomulikult omad piirid. Aga see on esimene asi. Vaatame seda, mis on lepingus kirjas. Ja teine, mida ma tudengitele alati rõhutan, on see, et kui me räägime lepingulistest õiguskaitsevahenditest, siis Eesti lepinguliste õiguskaitsevahendite süsteem põhineb kolmel vaalal. Ehk need on need, mida tuleb alati esimese asjana kontrollida. Ja need on küsimus sellest, kas meil on kehtiv leping, teiseks küsimus sellest, kas seda lepingut on rikutud ja kolmandaks küsimus sellest, kas võlgnik selle eest ka vastutab. Ja kui need kolm vaala on ilusti nii-öelda läbi kontrollitud, siis on nii tudengil kui ka hiljem seaduse rakendajal päriselus palju vähem võimalusi eksida.